Sbia hwn. Ie? Hwn. Doedd o'm yma ddoe. Nag o'dd. Dim fi sy 'di rhoi o 'ma. Na finna, dyna pam ti fod i sbio arno fo de. Paid. Be? Jyst paid. Pam? Ti'm yn gwybod be' 'di o hyd yn o'd? Yn union na chditha chwaith gwatcha. Callia. Ti'm yn gwybod be' 'di o. Be' os 'di o'n beryg? Paid â bod yn wirion. Wyt ti'm yn gwybod ella ma' neidar 'di o. Neidar? Yn fama? Be' sana chdi? Ti byth yn gwybod medda fi. Ma' bob dim yn bosib dyddia' 'ma. O 'di o'm yn symud chwaith. 'Di o'm yn fyw siwr, tyd. Na na. Mond isio gweld i le ma'n mynd ydw i. Paid a chael dy demtio. Ti'm yn gwybod be ddigwyddith. Wel un peth dwi yn wbod Adda 'di bo' chdi'n siarad lol. Efa stopiai. Pam? Ma'n beryg. Paid â bod yn wirion. Ti'n chwara fo tân a ti'n gwbo hynna'n iawn. O a mi ddudi di mod i am losgi mysedd 'fyd gneu. Aw! Udish i do? Fedran ni'm jyst 'i adal yn fama am byth na fedran? Anamal elw heb antur, medda nhw. Pa nhw? Y nhw de. Bobl sy'n gwybod pethau fel 'na. Nei di bodloni na ni. Dwi'm yn gwybod pan dwi'n trio. Sht! Be di hynna? Ti di ffindio allan de? Go iawn? At hwn ma'n mynd? Yn amlwg. Pam sa rywun eisiau rhoi'r ffasiwn beth yn fama? Dwi'm yn gwybod. Mae rhaid i fod yn bwysig achos dio'm yn edrych fel tasa fo fod yma nacdi? Gad lonydd iddo fo ta. Na naf. Pam? Dwi'm isio. Dwi isio gweld be ddigwyddith efo fo. Watcha di neud rwbath gwirion. Fala. Ia. Ti isio Ansh? Ansh? Beit. O'dd mam-gu Nain yn dod o'r de. Dim diolch. Lle ti'n mynd? I nôl 'yn ffôn dwi isio tynnu llun o'r fala 'ma. Be'? Pam? Ti'm yn mynd i anghofio su' ma' afal yn edrych siawns? Nadw, jyst isio 'de. Bita 'wn ŵan. Na, dwi'n iawn sdi. Bita fo. An apple a day keeps the doctor away. Dwi'm yn licio fala. Dwi 'eb ga'l afal mor fawr â hyn erioed. Yr afal fwyaf yw pydraf ei galon, medda nain wrtho fi. Cau dy geg efo diarhebion dy nain a bita'r afal 'ma. Tria fo. Yli lliw da. Mae'n flasus. Ac yn goch goch. Fatha'r rhosod yn ffenast siop floda dre ar ddiwrnod Santes Dwynwen. A'r canol mor felys a da da o siop hen ffasiwn sy'n gwerthu fferis mewn bagiau papur. Y siopa lle ti'n gor'o' deud faint o dda da ti isio fesul chwarter, pe bynnag 'di chwarter. Ond fel 'na ma' nhw'n gneud. Ogla awyr iach wedyn. Awyr iach, y diwrnod cynta heb law ti'n gael, ar ddechrau mis Mawrth ar ôl y gaea. Pan ti'n agor ffenestri dy stafell wely, am y tro cynta ers Hydref y trydydd. Ogla da! A gwrando ar y sŵn 'na wrth i grensian o. Mae o fatha cerigos bach yn rhwbio yn erbyn ei gilydd ar lan y môr. Ar ôl i'r llanw i dympio nhw ar lan môr i gael gorffwys. Glywis di rioed sŵn mor nefol, swynol, llesmeiriol. Lyncis i erioed dim byd tebyg. Lyncis di erioed y fath rwtsh ti fel. O's 'na rwbath arall yn yr afal 'na? Nag oes siwr. Bita fo. Dwi'm yn gwybod os eisiau risgio fo. Gna, nei di'm difaru. Gwitia mi nôl yn ffôn i dynnu dy lun di. Be ti eisiau tynnu'n llun i'n bita afal? Hwyl de. I rannu fo'n ffrindia, i gofio. Pa ffrindia? Rhai fyddai'm yn eu gweld nhw o gwmpas de. Ma' 'na lot 'lly. Be? Pam bo' chdi'n deu hynna? Achos do's 'na neb o gwmpas, byth. Cau dy geg a bita hwnna. Dwi'm isio. Ma'n neis, tria fo. Na. Bratha fo. Dwi'm isio. Os rhai chdi fo'n gymaint o fabi. Dwi'm yn fabi. Bita'r afal 'na ta. Farwi di ddim na ni. Paid â roid dy hun o flaen gofid. Cofio be ddigwyddodd i Eira Wen. Y cyfeiriadaeth 'na eto. Stopia. Dwn i'm os ti licio fo. Falle chei di mo'r blas i ddechra. Ond unwaith mae'n cicio mewn, ti'n gaeth.